Borok mwnang nwng tini bo bodol eba bo bana yakarwi phaimani? Tipra Motha. Tangwi Tipra Motha yakra nangkha nwng tini? Tipra Motha yakarmani reason hwnkhe mohai. Jemon romdi borok rokni jotonino kaisa uansukmani eba muchungmani abo hai tongo. Hwnkhe je netano chwng chinta khaio, omo chini dophani bagwi, chini jatini bagwi kaham no khlaiya hwnwi khatorwi uansugwi logi rwktharmani. Phiyaba abo chini bagwi kaham wngliya. Hwnkhe aboni bagwino IPFT o chwng join wngkha. Bahai IPFT o le bobo hai o party eba o motha dophani bagwi samung khlai thangmanai jeta nukwi phai? Aw, kha khlaio, poito khlaio. IPFT chwng puilani simi bo nugwi phaikha, khe borokni himmani je khlaimani, borokni samung humung rok abo belai kheno kaham, dophani bagwi belai saktharo, aboni bagwi a poitono twino o IPFT ni banani tolao phaikha. Nini kami khe? Ani kami Indra Kumar Para. Nini mung? Ani mung Tuniram Debbarma. Tini khorok bwswk voter ni tini khorok bwswk family phaikha tini o IPFT ni banner rok? IPFT Karbook Division Committee bai songchajak kaisa joining program. Tini bo kubun party, kubun bodol, prai 28 poribar ni total voters 116 jon. Borok kwtal khlai tini IPFT o, IPFT ni bana romwi IPFT o join khlaikha. Bises khlai chini EAC Vice Chairman tei Youth IPFT Central Committee ni adong Pranab Tripura. Tei oro tongo chini Dubendu Jamatia, Atisa ni Central Committee ni President. Tei IWFT ni Central Committee ni GS Kusanti Reang. Tei Division Committee IPFT ni President. Borokni netritwe tini o West Manikya VC ni 14 poribar ni 50 voter, Suknasori VC ni pas family ni 26 voters, Hajasori VC ni seven family ni 30 voters, tei Jento Twisa VC ni two family ni 10 voters, obo hai khlaiwi total 28 family ni 116 voters borok IPFT ni bana IPFT o join khlai phaikha. Chwng borokno chini party ni bana yapharwi chwng borokno welcome khlaio. Tei agami dino IPFT ni bisingtwi dophani andolono, haikaba Tipraland ni andolono borok chwngno logi rwnai, borok chwngbai tongnai, Tipraland ni andolono borok chwngno phan boksingnai. Aboni bagwi ang borokno Central Committee ni wngwi, IPFT Central Committee ni wngwi ang borokno jotono no kha kaham bai lamsogo. Sir, paithago kaisa swngmung, 23 August mass gathering Rajakhor Agulio wngmani yagulo ungkulugo kwbangma je social media o chwng nugo, ungkulugo kwbangma kok achaimani. Hwnkhe abono tile nini reaction tamo tong, sir? Chini party chwng kebono reaction riya. 2009 ni simi 2018 bo chwng sorkar phaio. Kwcham sorkar ni leaders rokni uporo borok khomota kwmai thangkha hwnwi chini party ni worker, party ni cadre, party ni Tipraland ni sengkrak rok keboni nukhungo thangwi akromon khlaiya, reaction riya. Tabukbo chwng reaction riya. Others political party chini movement no twiwi, chini strategy no twiwi, chini movement no twiwi kebo jodi reaction rwi tongo hwnkha khe public borokno jobab rinai. Chwng as a IPFT ni leader wngwi chwng borokno reaction riya.